Abahuumwire barimu Lieutenant General Peter Elwelu, Lieutenant General Francis Ben Okello, Major General Hudson Mukasa, Major General George Igumba, Brigadier General John Byoma, Brigadier General Dominic Twesigomwe na Brigadier General Augustine Kamyo Kakyaze. Ba Gen abahuumuziibwe beegaitsire aha rukarara rw'abaserukare ba updf 1346 abahuumuziibwe omu guruupu 15 omu mwaka 2025, 2026. So you can see that this work has really been blessed by God. Something starting so small, like I, I said in one of the books, sowing the, sowing the mustard seed, and it became a big tree, a big tree where, where birds would, would flock. So therefore, when we are here, the first thing we should do is, as you have, as you have done, is to thank God. Thank God for uh, blessing us in, this, in those efforts. But also to thank the individuals who were involved because sacrifice, uh, even the ones who died, did not die for, for, for nothing. We shall all die, but die after having done what? There is a time for one to be born, and there is a time for one to die. There is a time to plant, and there is a time to harvest. There is indeed a time for one to join the army, and there is a time to exit the army. Praise the Lord. Your Excellency, this speech of mine will have five key paragraph headings. The first is a thanksgiving to God Almighty and to you, our President and Commander-in-Chief. For the Bible says in 1 Thessalonians chapter 5, verse 18, and I quote, Be thankful in all circumstances, all circumstances, unquote. The second part will be a reflection. The third will be a testimony of a mission successfully accomplished. The fourth will be a tribute to our families. Purezidenti Yoweri Museveni asiimire ba General n'abandi baserukare ba updf abahuumwire ahabw'omurimo muhango ogu baakozire na munonga okuhayo amagara gaabo okucungura eihanga eri kandi abashabire kukozesa gye akasiimo akabahairwe. Abahuumwire basiimire Mukama Ruhanga obabaasiise okuheereza gye eihanga ryabo omu myaka egi yoona ahu baheeriize eihanga. Gashakwa Abdukarim Sengendo.